Aji moi prarthana kuri kena ama khan logote Isor laga kotha ekta anibole mon thaka kotha toh kinika kuri kena ama khan laga jiban te bhabna ekta thake. Etu jiti kena jabo. Vision koi. Apuni etu tu usa te tu dikha nai, hoile bi apuni utai bhabana kuri thake. Moi ji hoile bi ekdin gari ekta kinibo. Moi ji hoile bi ekdin bhal ghor ekta banai kena thakibo. Buna nai, hoile bi apuni bhabna te ase, apuni laga plan ase. Etu plan tu kinika kuri kena loi jabo, etu laga kotha ekta kobole mon ase. What is God's vision for your life? Apuni laga jiban te apuni bhabna kura tu nohoi, hoile bi apuni laga jiban te Isor laga bhabna tu ki ase? Bishi manu moi bi ki hobo na koina thake. Ki banabo najane to. Moi laga jiban bi bhal jabo na bia jabo, ki di khatam kuribo najane. Kile mane Isor laga bhabna tu ama khan najane. Hoile bi bhabna tu bishi kure ama khan. Alag alag bhabna bishi ase manu. Ek bar party jaise koile apuni etu Nagaland chari kena, Assam chari kena, aro to India te jaise koile apuni suku churabole bishi dikhibo. Manu gari bhal, ghor bhal, manu kinika standard te manu thaka tu sai kena, aiya, dunia te manu enika thaki naki? Aro etu chari kena, India chari kena, foreign te jaise koile, tate tu aro bi alag. Manu dress laga, kapra bi laga bi alag, kotha kura bi alag, takan kam kura sob tu dikha time te, aiya, dunia te manu bi enika thaki naki? Moi khan tu saise koile januar nishina ase to. Etu khan logote compare kura time te moi bi enekai thakibo naki? Ketia bi etu khan nishina moi laga jiban te nohobo naki? Enika bhabna bishi ahe. Aro etu bhabna tu phunchibo karne apuni laga plan, apuni laga vision te Isor laga bhabna tu phunchai dibo karne ki kuribo lage? Etia apuni laga bhabna ki ase koile bishi kobo. Bishi ase to. Aro kobo, moi tu na enika kuribole mon ase, enika plan ase, etu kuribole mon ase, hoile bi poisa nai. Moikhan tu poisa nathaka para na eku kuribo napare. Sob laga etu 99 muk para olabo pare. Thik ase, poisa para sob kuri tu. Hoile bi vision tu na poisa tu nohoi. Apuni laga jiban tu na bhabna, Isor laga vision koi. Etu first kuribi. Poisa tu aki nokuribi koi. Poisa tu aki nokuribi. Apuni laga bhabna vision tu poila kuribi. We need vision, not money. Ketia apuni laga bhabna, apuni laga plan tu prarthana kuri kena, Isor naam te moi bi enika tu hobo de koi kena rakhi loi, bhabi loi, utai din prarthana kuri loi, tate Isor ahi jabo apuni laga ghor te, apuni jiban te. Proverbs chapter 29, verse 18 te ena koise, "Where there is no vision, the people perish, but he that keep the law, happy is he," koina koise. Kuntu manu logote, kuntu church te, kuntu jaga te bhabna vision nai, etu jaga te manu mori jabo, manu harai jabo, ketia bi nuthibo. Hoile bi kun manu Isor logote, Isor laga kotha tu mon te rakhi kena, itu laga ichha te jabo chesta kuribo, khushi tu takhan pabo koina ase. Pathor, pathor bhui jaga ekta te apuni bichi lagai sabi. Ketia bi nuthibo to. Khali pathor ase to. Itu bagan te bichi laga time te mol rakhe. Bhal pra mol khan dhali kena tate bichi lagaise koile, sabji toh dangor dangor mosto mosto uthai. Itu nishina manu laga jiban te na ekta plan, bhabna toh thaka nai koile, ketia bi apuni nuthibo koi. Vision toh hoile Isor laga bhitor mon ase koise. Vision is God eternal perspective for the future. Isor pura tai laga bhitor mon te rakhia laga ekta bhabna ase koise. Itu manu ji hoile bi ekdin toh minister hobo koina Isor pura apni koi. Itu manu ekdin toh doctor hoi jabo, Isor laga plan te. Itu manu ekdin engineer hobo, Isor laga bhitor laga plan thaki koi apuni karne future. Itu apuni najane aro moi najane. Itu karne ama khan dukh pai. Isor laga bhabna, apuni laga bhabna napuncha time te duijon hodai larai thake. Ketiaba Isor ke bi gussa hoi. Bacha khan baba ama pura bhabna nadia time te, tar koa kotha namana time te, takhan itu kini dibi koi kena nakina karne ghor te kiman bi jhagara hoi. Baba ama koi etia toh dukh ase, piche te lobi koile bi bacha pura toh nabujhe. Itu karne hodai jhagara kuribole olai. Itu nishina Isor laga plan aro apuni laga plan toh buja buji nokura pura bi ama khan bishi manu dukh kosto te thakibo pare. Yate ama khan Bible te saise koile David Raja. Kon pura itu Psalms sob toh likhise Bible laga. Itu sob toh David laga gana ase. Songs of David ase toh. Itu ketia ama khan thar laga bacha time sabo. Tar ki kuri thakise? Tar papa laga bera sakuli, sheep na, shepherd thakise tar. Papa laga kotha mani kena, takhan toh bera sakuli toh bishi bishi thakise. 100, 200 bi nai, thaka manu toh hajar hajar thakise. Jungle te jabo, etu khan sai thake januar para khabo. Ketiaba toh hoile ghor te wapas nahai. Takhan jungle te ghumai kena, rati te bi thik naghumai kena, etu sai thake. Aro jungle te tar, etu shepherd, bera sakuli sa time te, tar laga mon te ekdin tu tar raja hobo koi kena bhabna bi thaka nai. Tar tu chutu manu ase, hodai hajira kuri ase tu, hajira kura manu kenika ekdin dhon hobo? Kon pura bhabna ahibo? Moikhan tu Isor para etu dise. Enekai thakibo. Tate khotom hobole asile. Hoile bi etu David Isor laga icha ekta ki kam kurise koile, tar iman dukh kuri kena ekta pira sakuli sai thakile bi, Isor logote tai hodai prarthana kore. Isor laga biswas tu tai hatai dia nai. Isor duijon laga relation tai thakishe. Morning, sun, din, Isor logot prarthana kuri thakishe. Itu karne rati te bag, tiger, itu pira sakuli khabole aha time te bi, itu David toh khali hat pora thori kena morai dia laga kissa ase. Itu laga takat kot pora ahishe tar? Tar biswas kora, ama khan biswas kora, jinda Isor pora tar ke dia ase. Kuntu Isor laga manu Samuel logote Israel laga raja bachibo karne jai kena sa time te tar laga kokai khan iman takra, dangor dangor, lamba lamba, likha pora bi janibo pare takhan toh. Iman jon majote sai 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 ekta bi select kora nai. Aro tar baba ke koishe, "Apuni la bacha iman hi ase naki?" "Nohoi, aro ekta ase, chutu wala, David." "Aro kot ase?" "Tar toh jungle te ase, bera sakuli sai ase," koishe. Etu khan tar laga kokai sabole sundor sundor khan toh, takra khan toh Isor pora bachia nai. "Moi ke loi jabi, tar ke log kuribo," kona. Etu David jungle te thaka mati kena, etu din te Isor laga naam te, aji pora etu manu Israel laga raja hobo de koina Isor pora koa karne prarthana kuri kena rakhishe. Ketia ama khan etu khan bishi bhal pora study kuri kena sabo. Manu laga dimag pora tu hoile pungchi bole laga nohoi. Hoile bi Isor laga plan tu iman tak thakishe. Ekta shepherd pora raja tak banabole Isor laga plan thaka karne, ekdin Isor laga icha nishina etu David Israel te raja kuri kena bi, khali raja nohoi kena, tar etu Bible kitab sob Psalms tu tar pora likhi dia laga etu raja ekta. Raja hoile bi alag Isor laga bachaya dia laga, bachi laga, bachia laga raja thaka ama khan dikhi pai ase. Habakkuk chapter 2 verse 2 te, "Then the Lord answered me and said, 'Write the vision and make it plain on tablets, that he may run who reads it.'" Apuni ki bhabna ase, ki plan ase, apuni bhabna kurina narakhibi. Apuni bhal pora likhi kena rakhibi koi. Diary thakile diary rakhibi. Kunuba toh likhi kena bi ghor te bi apuni dikhibo, odai dikhibo karne bi, napahoribo karne. Apuni laga plan, apuni bhabna toh rakhibi. Isor laga bhabna, plan toh ji hoile bi ahibole ase. Isor plan toh ketia bi misa nohobo. Ji hoile bi apuni jiban te etu pai jabo ase. Etu karne apuni laga bhabna toh khali mon te bhabna kurina narakhibi. Likhi kena bi apuni diary te rakhi kena odai prarthana kuribi. Apuni ki plan ase? Apuni ki vision ase? Prarthana kuribi. Isor, ekdin toh moi bi enika bhabna ase de koina plan kuribi. Isor para ji hoile etu hoi dibo. Moi yate aha logot te moi laga ekta vision thakishe. Ji hoile bi etu tu church ekla nohobo. Mission center ekta kuribo. Zion Mission Center kuribo koina moi Isor ke prarthana thakise. Aro itu prarthana tu moi yate apuni khan sob party chaile itu pathor te likha dikhibo. Itu cornerstone te, "This plot donated for the purpose of Zion Mission Center," koina likha thakibo. Ki Isor pra moi ke vision dise, itu moi likhi loise. Utai moi tate aha time te itu sai moi. Mon di yat hai de, moi laga bhabna, moi laga plan tu, church planting tu. Aro likhi kena thaka karne, ketia itu mission center tu hobo? Aji hobo na, itu sal hobo na, aha sal hobo bi najane. Aro itu usa hobole ase. Jaldi aha moina te toh itu ama khan tinta church mili kena Zion Mission Center declare kuribole ase. Praise the Lord. Hallelujah. Sob manu ekbar thali maribo. Itu laga vision laga kotha koi ase moi. Moi bi asorit hoi. Aro Isor laga plan tu iman tak ase koina moi bi bhabna thaka nai. Hoile bi moi laga mon te utai tu kotha pra kotha kore. Itu ekla church ekta nohobo de koina. Itu mission center ekta hobo de koina. Ek din itu laga bacha bi bishi thakibo de koina. Isor laga plan tu moi logote utai kotha kore. Itu usa de ahi ase. Itu nishina apuni khan sob bhabna thakibo. Alag alag plan thakibo. Kunuba pai kena thakibo pare. Kunuba itya tak napai kena bi thakibo pare. Hoile bi mon te rakhibi, yate Bible te clear likhi dise. Chi hoile bi itu hobole ase. Isor laga bhabna tu. Apuni laga, moi laga kam tu ki ase koile, Isor, apuni laga bhabna ki ase, moi ke dikhabi. Itu kobi. Isor ke nicharibi ko. Khali Isor nicharibi. Tarki itu David nishina, jungle te bisina ulai ulai kena, bhat bi thik nakhai kena thakibo. Ki pai to khai kena, to pai kena thakile bi, tar chinta Isor ke chara nai. Apuni jungle te jai kena khuri katia time te bi, moi laga jiban tu eneka thakibo na ki? Apuni ko dukh ekta aha time te bi, moi tu ketia bi Isor laga ashirwad napabo na ki? Manu dikha tu moi nadikhibo na ki? Manu pa tu moi napabo na ki koi kena bishi bhag apuni mon jokhom kuri thakibo pare. Itu time bi Isor to apuni ke sai ase, dikhi ase. Isor to hoile kile iman tak dukh paiyo apuni? Moi laga plan ase to apuni karne. Ji hoile bi ek din to apuni bi uthai dibo to. Ji hoile bi apuni ek din to famous hobole ase to. Isor to hoile ama khan ke sai ase. Khali ama khan laga ja laga kodam tu utai din tar icha te birai na nabirai. Itu ase. Isor laga plan, apuni laga plan, itu duita milibo karne chesta kuribi. Ketia itu milibo, apuni bhabna nokura laga, ketia bi plan nokura laga, apuni la jiban te ahi jabo. Khali Isor laga kam hi kore. Etia biya hoile bi, bhal hoile bi, hodai bhabna thaka toh, itu church karne bhabna kore. Isor laga kam karne bhabna kore. Itu karne moi napongcha manu hoile bi, Isor pra moi la prarthana hune. Moi la bhabna punchai de. Moi laga sathi khan, missionary khan, apuni kineka kore, etu iman dangor Isor kam kuri kena jabo pare koise. Moi koise, mon sob pra, takat sob pra, tar ki morom kuribi koise Bible te. Kali Isor kam to, Isor kam nishina ama khan korise kole, bhabna kurina korise kole, biswasi khan bi ekta, moi bi Christian ekta ase de, koi kena, naam pura Christian nohobo, usa laga Christian hobo koi kena, Isor ke biswas thakise kole, apuni bhabna nishina nohobo. Chinta Isor pra ekdin apuni sob ki uthai dibo. Sapna nishina apuni laga bhabna punchibo. Itu usa naki? Iman tak Isor ki takat ase naki koina time homoi apuni karne bi Isor pra rakhi ase. Kiman jon itu Isor kotha huni ase? Apuni khan sob logote moi aji challenge kuri ase. Isor chinta Isor ase. Aru Isor la plan tu sob karne ase. Moi ekla karne nohoi, apuni karne bi ase. Mon chutu nokoribo. Uthai din David nishina Isor ke bichari kena thakile, raja to apuni ke bonabo karne Isor laga plan ase. Isor kotha pra sob manu ashirwad kuribi.